Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni kwena kulikonse kumene mukuona hapa ndakali pano kuno tikutiko mzinda wa Blantyre amene kumachitikira mwambo opereka ma certificate kwa makandidate onse amene anachita bwino pa zisankho za chipulula ku chipani cha Democratic Progressive. Ndakali pano ngati mamu mukutha kuona tili ndi a vice president akuchigawo chino chakumwera olemekezeka bambo Joseph Machola Mwanamveka. Ndikulandireni a VP. Ziko kwambiri. Mwina ulendo unali otani kuti mufike tsiku la lero kupereka zikalata zimenezi kwa makandidate onse amene anachita bwino pa zisankho zimenezi? Chaona kuti ulendo unali wabwino ngakhale kuti pakakhala competition simalepera kuti ena kukhumudwapo koma ndithu ineyo ngati vice president wa kuno kumwera ngati kuna kuti zonse zayenda bwino. Tapeza makandidate athu amene atimire ngati MP komanso tapezanso makhansala athu. So panopa zonse zayenda bwino, tapereka ma certificate ambiri mwayo alipira kale ku Malawi Electoral Commission. Kwasala panopa ndi kuti tipite pa ground tikapange campaign kuti chipani chathu pa 16 September taita wina komanso Professor Peter Mutharika akhale president wathu pa 17 September 2025. Mwina function imene inali yofunika motani kumaka ku chipani cha DPP chifukwa taonapo zipani sizinachitisepo mwambo ngati umene koma ndi ku DPP kokha imene mwapanga mwambo ngati umene. Ife ngati DPP mwambo huu ndofunikira kwambiri. Sali mwambo umene wanena kubwera ndi Professor Peter Mutharika. Ndicho paliso chikonzero kuti Professor Peter Mutharika akakukumana ndi shadow onse nationwide kwambia kusanje mpaka kuchitipa akoza dongosolo. Kwa ife dongosolo lali lofunikira kuti wani aziwe kuti nawo chipani cha walandira anthu tuwapase certificate ngati nawo mashado athu. So mwambo kwambiri ndofunikira ngakhale kwa mashado onse ndofunikira kwambiri. Chifukwa lero mwationa tabwera pano walandira mashado athu walimbikisa kuti apite pa ground. Mwina tikamepo mwina zandale pang'ono tamvapo dzana ngati sidzulo olemekezeka atupere mulonzi akuyankhula mawu onyoza kwa professor. Mwina mungayankhulepo zotani pa zimene anayankhula atupere mulonzi? Choyamba ndifanene ichi kuti zomwe anena atupere mulunzi dzulo ife ngati DPP ndi okwiya ndipo mwina aliko amve kuti ife ndi okwiya. Zikudaba kuti zimene zikuchokera kwa atupere mulunzi amene agwira ntchito ndi Professor Peter Mutharika amene anali nduna zaka 5 za kumbuyosi aenda nawo limodzi. Lero akakhale atupere mulunzi kunena Professor Peter Mutharika. So ife ndi okwiya kuti apepesa kwa Professor Peter Mutharika komanso apepese kuchipani cha DPP chifukwa atitukwanira amene ali president wathu tate wathu amene ife tikumkhulupirira kuti pa 6 September akhala president. Komanso ndili pomwepo ndifanene kuti nkhani ndi atupere mulunzi amene ali president wa UDF amene wanena Professor Peter Mutharika. Koma ndimutipasenso mpata apa kuti ndipange withdraw statement yomwe ayankhula Honorable Samiu Suleiman ndikunena izi ngati vice president wa ku South komanso amene nali wachikulire pa function ya lero kuti tikupanga withdraw on behalf of South region kuti zimene zinayankhulidwa sizabwino. Ife ngati DPP timafuna kuti tizikhala bwino ndi zipani zina komanso acheya Abakiri Muluzi timalemekeza. So kuli woko tiwapemphe Dr. Bakiri Muluzi kuti what has been said is regrettable. Iwo timagwira ntchito timalemekeza koma ndikhulupirira kuti so iwo ayankhula ndi mwana wawo atupere mulunzi. Fanga nimene amvira kupweteka nimene so ifita amvira so kupweteka. Ayankhule nawo mwana wawo kuti amulole iye atupere azigulise yekha chimene angathe kupanga. Angathe kupanga pa ground. Komatu aziwechi kuti pa 16 September Professor Peter Mutharika akhala president wa atupere. Akhala president wa atupere chifukwa onse UDF onse executive yawo ikutuza ife kuti onse aja akufuna Professor Peter Mutharika. Chipani yonse mfana ngati afuna kupita kwina kwa akanangopita mafete kuziwa kuti UDF yonse tinawo limodzi. Amanena za kuti ku Eastern region ndi ku chipinda kwawo sakuziwa mija ndi ku DPP aliyese mija ndi wa DPP aona
pa 16 September. Je mene zateremo ngati chipani chosusa cha DPP tamva malipoti kunja kwa makhala kuzungula kuti mukupanga zokambirana ndi zipani zonse zosutsa ndi mene ayankhulira Atupere Mulunzi mupitiriza ndi zokambirana nawo kapena munalibe muzokambirana zimenezi? Nkhani imeneyo I think si yotenika campaign. Pali committee imene kuendesha zimenezo ndikhulupira iwo amene angathe kupanga comment pa nkhani imeneyo. Ine angopanga comment zomwe zachitika lero. Tatokoza kwambiri kumeneko ndikucheza kwathu ndi Vice President achigawo chino chakumwera olemezeka Bambo Joseph Machula Mwanamveka kukambapo ziwiri zitatu komanso apanga withdraw zina mwa izo zimene ayankhula olemekezeka Samia Suleiman pa podium paja zokuza speech anayankhulira ayankhula kuti wewe ngati munthu noti kuyankhulira chipani kuno ku Golden Peacock mzinda wa Blantyre mradi ndine Robert Mukholi tikha mwina tikupasirani satane wa zimene zikuchitika monga zateremu ulendo wayambika opita pa 16 September pa zisankho makoma nonse. Kuno tili ndi ku Golden Peacock mzinda wa Blantyre kumene kukuchitikira mwambo opereka zikalata kwa onse amene anachita bwino pa zisankho za chipulula ku chipani chimenechi cha Democratic Progressive. Takhala tikubwera ndi alendo osiyanasiyana kwenikweni ma shadow MP osiyanasiyana kuzafotokozera amene ulendo unalili komanso kuti mapulani awo ndi otani. Ndi padakali pano ndabweranso ndi olemekezeka Atemba Nkandawire amene akuyimira ku Chichiri Misesa constituency. Tikulandireni olemekezeka. Zoma kwambiri achimai. Mina mutango afotokozera padakali pano onse amene akutionera padakali pano kuti ulendo unali otani. Ulendo umenewu wakhala ulendo ovuta kwambiri. Makamaka chifukwa mukuziwa kuti ndale za dziko la Malawi padakali pano zili ndi vuto chifukwa cha economy sili bwino. Anthu ali mavuto osiyana-siyana, anthu akumatha kugona 2 or 3 days osadya kena kalikonse. So munyengo ngati imeneyi kuti upange kampeni kwa ife ngati atsogoleri yakhala nkhani yovuta kwambiri kusiyana ndi mbuyomu nthawi ya Professor Bingwa Mutharika, nthawi ya Professor Peter Mutharika imene timapanga makampeni anthu atakhuta. So nthawi iyo tikayilongosola kuti yakhala yotani kapena ikukhala yotani tinene kuti nkhani iyi ndi nthawi yovuta kwambiri yonena kuti mawa kukamacha suzi wakuti tidya chani. So tavutika. So ngakhale kuyenda ino ninu mboni mpeza kuti mafuelo anthu tili maqueue kuyangana mafuelo, tili maqueue kuyangana sugar, tili maqueue funa kugula chimanga. So ndi zinthu zimene tikuziona kuti dziko laphwanyika laonongeka kwambiri. Pa 16 September pano anthu andi chiyembekezo chonena tikhoza kukonza bomali ndipo bomali tikalikonza litithandizira kunena kuti tikepo mtsogoleri amene ali masomphenya amene akhoza kusintha nyengo za wanthu. So mtsogoleri amene ndi Professor Peter Mutharika. Koma kodi Peter Mutharika akalamulira yekha akufunanso ana wace. So ana wake amenewa mmodzi mwa iwo ndi inetu Atemba Nkandawire amene ndayima pano. So tagwira ntchito tikugwira ntchito yoonesesa kuti dzikoli tilibwezerese mmene linalili kuti Amalawi asimbeso lokoma. Mukuyankhula kwawo mlendo olemekezeka pamwambo umene olemekezeka Vice President achigawo chino chakumwera olemekezeka Bambo Joseph Machula Mwanamveka asindika za umodzi kwenikweni kwa inu anthu amene mapikisana kudera kucha inu amene munawina ndi ena onsewo amene analuza akuti muyendere limodzi cholinga chokuti professor akathe kupeza vote ndithu mosavuta. Ubale wanu ndi anthu amene mapikisana nawo uli motani nanga kupita chitsogolo uyenda motani? Ineyo mwina ndingayankhula lena kuti masankho amayenera kuwina ni mmodzi. Ngakhale imene timakalowa ku masankho tinali chiyembekezo kuti candidate amakhala mmodzi. Nchifukwa ngakhale lero tikabwera polandira ma certificate a constituency timalandira certificate imodzi. So chimenechi ndi chiyembekezo chimene wina aliyense anali nacho kuti pamene ndikulowa mu kampeni imeneyi amene atakawine ni mmodzi ndiye amene atakawineyo ife oluzafe tigwirane naye manja kuti tichose boma limeneyi. So ineyo ndingatengoyankhula kuti kwa amene adaluza titapanga masankho ku Chichiri Misesa ifetu ndalezi zimayenda mmagazi ife ngachipani cha DPP iwonso ngati chipani cha DPP abwere tikhale pansi tikambirane. Inu udindo sukhala wa MP okhala chipani ndi chinthu chachikulu kwambiri ili ngati keke yawo kwati timayinyenya alese olandirako kapisi. Chimene ndimangofuna ndo apemphe amene tapikisana nawo ndipo amene aluza nchonena kuti simatero azonse mukakapita mu history mukaona kuti anzathu ena nayi makawiri katatu koma siku lina adaboleza nkupezeka kuti awiri. So lero kuluza kwawo chisakhale chinthu choti chibweseka vuwevuwe ku chipani ncholinga chonena kuti tigwirane pa umozi tipange umozi wangati wa mavoni ngapa mimba ndicho linga chonena kuti tipeze mavoti komanso tipeze ma candidate ma MP onse athu awina chipani cha DPP kuno kumwera komanso Professor Peter Mutharika azakhale president. Inu panopa
kulamulira kumakhala kovuta ma independent akachuluka chifukwa independent ndi chiyenda yekha inu mukuziwa chiyenda yekha ndio akuyenda opanda wina aliyense omusatira kumbuyo so anthu amene amasatira chiyenda yekha chimakasiyaso nkumakaenda chokha mapeto ake dziko likumapanga pasi mabilu chifukwa choti anthu aja timati apanga upo ofuna kuti alandire kenakake nanga sindi achiyenda okha pamene ife tikapita ngati chipani tikapanga promote ma policies a chipani cha DPP zimene zikapangise kuti chimene tiziyankhula m'misonkhano yosiyana-siyana ku nkhani ya zitukuko zimene tingabweresera amalawi tikawina tonse nda Profesa Arthur Mutharika limodzi ngati ana amodzi tikapanga push agenda manager ndipo dziko likatukuka mosavuta 2014 tidagwira ntchito yotamandika kwambiri inflation idasika choko double digit fika ku single digit nkhani idalionena kuti timamvana a Profesa Arthur Mutharika mbali yauko ifanya matawo kuno munthu akapanga zopowa mu nyumba ya malamulo iya ikunkhazika bata kuti ya nthawi ino tika Malawi pasogolo ife ma interest athu abwere pambuyo so tikufunika tivotere amene ndi wachipani cha DPP kuyambira councilor MP komanso president ndicholinga chinena kuti zitukuko zimene tikhale tikuwalonjeza anthu manifesto yathu ya chipani yonene pabwino zikathe kupangidwa implement mosavuta mukuyankhula kwawo National Publicity Secretary, National Organizing Secretary rather, ulemekezeka Honorable Samia Suleiman. Kambapo kapena titi fotokozapo ziwiri zitatu za amene anayankhulira ulemekezeka Atupere Mulunzi zanadzanali kupanga attack President Professor Arthur Mutharika. Mwina ngati inuyo mukuona bwanji nkhani imene ayankhula ngati chipani kapena ayankhula maganizo awo? Choyamba nene kuti nizochitisa manyazi komanso zomvetsa chisoni kuti siku la lero ngati iliro Atupere Mulunzi akhoza kuyankhula pa masamba mchezo komanso lakhoza kuyankhula pa news kukamba zoti a Professor Mutharika akalamba. Kodi iwo watu tidawatenga ngati running mate. Kodi nthawi imene samaona tinganene kuti chimene chidawakondweresa anzathu a UDF mosokozero nda Atupere Mulunzi kuti aime kumbuyo kwa Professor Arthur Mutharika adaziwa kuti chikundi chachikulu chimasunga moto Malawi muno timawalemekeza ifeyo Abakiri Mulunzi chifukwa chani ndi gogo wathu ndi wachikulire wathu ndi tate wathu amatibwesera democracy so kuyankhula kumene adayankhula ngati Atupere Mulunzi ine naona kuti anayankhula molakwika ndi maganizo olakwika iye ucha ndi nyamata kuti akhale nyamata ndoti pali ena amene ali pasogolo pake pali ena aso amene ali pasi pake ndinafuna kunena kuti mwina ndi nthawi yonena kuti asogoleri tizilemekezana polankhula tizipasana ulemu ndi cholinga choti tisaputa anzathu so mmene alankhulira amene aja tinganene kuti anzomvetsa chisoni chifukwa munthu amene ufuna kukhala msogoleri suyenera kuti uyambe kusiyaso anthu ena inu tikamanena kuti Professor Arthur Mutharika sitimakamba za nsinkhu timakamba za nzeru zake so ndimafuna kuti Malawi ione nzeru zimene zimwe a Professor Arthur Mutharika ziko limene li mu 2012 abingo atatisiya mzimu wonse mutendere tidayenda mokhukhuzika mpaka 2014 tidadalira Professor Arthur Mutharika ndi omwewo atu a Professor Arthur Mutharika anthu atayankhula zaka uvovo wawo zimene ankayankhula amene adatembenuza kuti Malawi muno forex anthu azitha kugula magari moto ngati tomato anthu azitha kupita ku Tunduma anthu azipita ku Zambia anthu azipita ku South Africa ukauda katundu osiyana-siyana adala Professor Arthur Mutharika so mmene tikuonera ifeyo ziko linolo pamene lili ndi ziko lonena kuti tikuyenera tiwalemekeza Professor Arthur Mutharika tisawayankhule ngati mwana tisawayankhule ngati kuti iwo ngopepera koma tiwapase ulemu umene wakuyenera kuti alandire so mmene adayankhulira Atupere Mulunzi sadayankhule bwino chifukwa iwowa adakhalapo so running mate kukhala kumbuyo kwa Professor pamene paja wamera masaya sonkuluja chifukwa cha Professor Arthur Mutharika iwo akadakhala kosusa mpando wakwawo adauluza koma nda Professor Arthur Mutharika amadamutola so kulankhula kwawo sadalankhule bwino koma noti kabwera kuti mmene adayankhulira msogoleri okonza zokonza za kuchipani ayi tinganene kuti amenewo adali maganizo awo pa umunthu imenenso ndiyankhulira ine panopa m'bale wanga amene wandifunsira kuti kodi nkhani imene tingayiyankhule bwanji inenso ndiyankhula ngati Themba osati ngati chipani ndikuyiyankhula ngati Themba koteronso a Suleiman anayankhula ngati a Suleiman chifukwa amene amayankhulira chipani ndi ana Malomba so akadayankhula ana Malomba tikananena kuti ana Malomba chipani chayankhula chanyoza Atupere Mulunzi koma chipani sichinayankhule kwanyoza Atupere Mulunzi koma organizing secretary ngati munthu adayankhula zimene zidakhuza adawerenga pasambala mchezo so tinganene kuti zimenezi si chipani cha DPP ini chipani cha DPP chokonda mtendere kale ndi chipani chimayikana aliyense mukhoza kuona kuti ndi chipani cha ndondomeko chipani cha dongosolo chimene sikonda zokangana muone ifeyo mmene tabwera kusandira ma certificate athu inu ma certificate kwina umakhala ngati ku tavern anthu
kozolana kutani kumenyana ndi zina zotero. Koma ifeyo tapanga zinthu za dongosolo, zinthu za ndondomeko. So chipani chathu ndi cha dongosolo. Ine ngati Themba pa nkhani ya Tupere Muluzi ndimene ayankhuliramo, osati ngati chipani. Chimodzimodzinso anzanga olemekezeka a Sulemani ayankhula ngati munthu, ayankhulanso ngati iwowonso wandale, kuti mmene adaonera pa samba la mchezo Tupere sadayankhule bwino. Chifukwa chimene chapweteka nchoti Tupere kuti profesa adamugwira pazanja kuti Mulungu akadakhala kuti adakonza anthu aja sadatipere masankho, asibweza ali vice president, ndibweza amatoka anali vice president, ndipweteka limene lili. Tatokoza kwambiri olemekezeka Themba Nkandawire kumene kundiyesa kwathu ndi olemekezeka Themba Nkandawire kuno ku Golden Peacock muzinda wa Blantyre kumene kumachitika mwambo umene opereka zikalata kwa onse ma candidate amene akuzayimirira chipani cha Democratic Progressive pa 16 September 2025 kuno ku Golden Peacock. Muli ndine Robert Mukoli amene ndikupasani sadani kwa zonsezi tikhali bwino mlendo wina makomano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.